the head of the family lo. Alanglitum amen pen insurance setame dopo. Dei, arnisi nangthan tekanglo. Insurance ta nangklem pipo, kopine accident ahut setame accidental a-insurance abang, a-benefit abang itum longdunpo. Ke hemso. Dei, hem ration card ke dolo itum government ahem ke ave. Dei, non abang ke ration card kedo atum hemso ta longpo. Dei, Pimi Baiji hem hedi, labangso hemso ta ration card kedo atumsi, atum aphansi first priority latum aphansi pipo, latum ke automatic si kelongpo. Dei, lapen ration card kedo atum aphan solar system he, current hedi, Borlangso Borpung asor ke chiniji solar abostu koson ma alangtum ke current ave apot la solar pensi current pangchongsi haladak fan ta lason la fan ta pachartinglo, light ta pakarlo, dei, TV ta langlo, lasi lason la solar adon tin ta hemso kelong atum an aphan ta labangso solar ihum ihum nangpidunpo. Anke current a-bill ta pijok plotpo, current a-bill ta vangvelo, akejoilo ke. Lasi lahai a-facilities keduk atum aphan, ration card kedo atum ke BPL lo, lasi BPL a-family atum aphan, keduk det atum aphan kepachingthurji aphan, dei, BJP asorkar pen lahai asai hehei ilitum aphan nangklem pitang ta dolo, kevangjilang arni an setame ansose lahai setame itum aphan nangklem pipo. Lasi lason thakthak beneficiaries itum dopik. Dei, lasi ilitum BJP sorkar pen vang, sorkar vangdet pen ilitum akachingthur prekjak puke lahai helo. Ilitum labangso tovar aphrang 2017 aningkan ilitum election kepathu ahut ke lahai tovar ke henopin lang. Lason a-black topping atovar kalilang. Up to has Silonijan pen dak. Halaso ahut ke tovar keheno ajoine si gari ta accident abang dopiklo. Gari keheno abang ta dopiklo. Song along neli kachepok. Neli kedamtang independent pensi Nilip Marginalized Upliftment Committee pu itum chesenglo. Marginalized pu jongsi Arleng alam pen jongsi larlo pote kepaphi nei, atok nei, kepachingthurji aphan pusi itum isi committee senglo. Pi apotsi seng nangkok pote 75 years elo setame inglong aparen atum kachingthur asai amo dengdepin. Pen pusi isi ning kekang, ning kepung, Karbi pusi pusita patta ave, tovar ave, kejun alang ave pen pusi neli poisa tame lakh isi ra sui thomkep ra throk vet abang along kachoram chot pensi netum thurdunlo. Netum ning pung-o pensi laso thurdunlo pen setame netum election aphrang manifesto along ketok ason an. Number isi patta non chun chelang tema setame non lamchak nangpilo, DFO atum pen chingki-et, CM pen chingki-etlo. Inut a-edon ahem pen, inut amonit pen sonsi chiri thomkep ra pho abangke Kalini Reserve Forest along kedo atum an adon tin inut hem, heme jangre bahak hepin pen, laso alongle patta pipo 35 bighas lake after election. Election aphrang klem oi pulo setame penang an asongja atum political parties atum lam kebok dodetji pu me pusi itum election aphi klem phitpo, la number isi lo. Hini abangke Borpung Tarapung ke imang imun heman me network ave. Ta non network ke kadokave phone kachingki aphan joipik hanya lo, keso kithi kejang le do setame non ke tebok muchot ason atum chetheklonglo, lata kechunlo. Hini ke kethom abangke kejun alang dorep ason lo lapen itum akemang number phli aso ke quality education. Inglong atok anu tame pachingthurji pulote education ke paphrang nangji pu pen pusi itum laso akemang ateng pen non ruling bom, non jabom BJP atum nangpachokpilo pusi itum ke ning kethe pensi netum vanglo. Lapen keso abangke nonsi dawai si kenangji aphan non ingko rangsi penap penap diksi so dawai nangthon pu pulote thiloji. Pen pusi non akenang ke pilo pulote non keso ahut jongsi malaria keso lo pulote paracetamol akenangsot do. Lason thaksi non keso det ahutsi, non sung det ahutsi nangkerap lahenlo, ili kachematha vek nangji lahenlo, itum akemang lalo. Hemprek ta nangji tema, Sixth Schedule tame pangtang nang tema, seta boi saruti pen ha Tarapung jongsi langlo pulote keche aso inut ta ave pen pusi manglo, mesenlo, kaprek party atum setame neli sorsar si klemlo nang methang adet aphan, methang akhei aphanlo. Seta akenangsot nei ke lahenlo netum a-inglong lapen neli specially ka-focus ke lahenlo Jongpha to Tarapung an. Pen pusi neli laso ke ining kesek lok pen ining marginalized adim pen pusi chingthurthe adim pensi pachingthurji aphan pu manglo pensi kethurdun pen pusi non kadokave ason tame chun-et ason itum theklong pen pusi chehok parpiklo. Non by next week ke non kevangji hopta pen ke nangtum jongsi akhoi bata khat lom damlo pote nangtum JCB theklongpo, Poclain theklongpo, tovar pi lake National Highway 37 si bonaipo lake 200 crore sose atangka a package pensi lake tovar nangselam pipo lake kachingthurlo. Lahenlo itum Hemprek kelong, Borpung Tarapung asor Hemprek kelong ke lahenlo pusi neli lakhalo. Laso pen apotsi neli akaprek a-party aphan sorsar dengdung te neliphan non kedamtang an nangsorsar pilo tame neliphan Arnam alam pen tame nangthanlo, nang bang aphan puri pu pen apotsi neli pupedetlo, ning tame cheber thiplo. Pi apot ma pulote bang aphan kipu selet, bang aphan kipu pader tu pu pen apotsi neli laso paderlo lapen pu ta pu ingtungte, pi apot ma te methang ning halo sitame kasorsar pen le political kepathudun nangji kali pu bang le nangtum kadokave tame nangsorsar atum ta la chomatha tha lalo. Neli akemang lapen pi apotsi BJP pini dunjui ma pulote world largest party lo, lake political party lo. Lapen apotsi neli along vanglo pulote aphrang ke neli vangtungte sitame non theklonglo, tovar ik thingkhang yanglo. Non after 3 years nangtum lang Borpung Tarapung tovar tame tovar ik theklongpo pusi itum ning thelo. Lake rat atum kachepaduk lapen kachesongpi pen apot lapen lasonsi vote sitame BJP aphan 00 side Borpung along ke sitame non Borpung Tarapung aphan, Tarapung atum aphan manglo pen apotsi laso tovar ta pipo. Lasi neli ke lahenlo, methang nami a-credit chelong nai neli kethur pen apot hang phurkimo along neli men ave pote neta dunde sitame non ma ke laso kethurdun alom sovet 1200 sose chot a-vote si long sitame amo kachetheklong pen apotsi neli tame BJP along dun nangkoklo. Kadokave atum matha tahai, BJP dunjui apotsi amethang adhorom, Christian adhorom tame kachi-o pu matha tahai. Kali, neli kekroi, neli kelun alun, lapen kadokave tame neli laso atengsi, aphrang atengsi neli do thaji. Chorolo. Sir, nangte lapen nangli non BJP along chepavlundet pen nangli inglong arat Borpung Tarapung pen chenglok nangli hapu arat pen nang ko-an vote chepahaidunji aphansi nangli, plus dunji aphansi nangli nelitum lakha ke ponlo. Kedamtang ke kadokave atum tame thurnoi pusi neliphan pathurlo, neliphan angbong along nang-iri bubi pu neli ning the ave. Ta mane lason cholakha ke, seta tangka kapathe pen apotsi angbong along nang-iri buplo, seta neli chetheklong lahenlo, 1200 sose chot a-vote si neli kelong chot, seta amo kechetheklong lake BJP atum nangkelang pen apotsi non ma ke 1200 plus atumsi ako dak BJP along ako mane plus unthuji. Pen apotsi non thu abang ke aphrang 00 demand abang ke non ke 200, 300 pensi kahai ponji lapen neli non ma ning theklong lahenlo. Tarapung area pen along haipo lapen Borlangso lapen Saruti abang ke haivekpo pusi ning thelo. La Jongpha kadokave lake hisap thai avelo lake haivekpo lake BJP. Lahenlo. Lapen la nanglitum kechepa-okdun pen nanglitum akemang lapen nangli aphrang candidate independent pen kethur ahut labangso manifesto along ketok lahai aputhak sitame nanglitum aphan nangpachun pipo pu chechak thun doma. Son throksi angbong pen son pho chun-etlo, non kechunche longle patta lake nelitum si keklem kangtungte lang. Pi apot mate kasorsar ke charju selet duklo pen apotsi election aphrang ke latum election campaign aphan chot BJP atum ke pusi matha dei pu pen apotsi itum klemkledetlo. Non lake village level committee sengbomlo lake APHLC, ASDC, CPIML puthak the pin pen keduk nene atum aphan tame nelitum methang chepaduksi phurkimo along tame biji lake anuttin tame 35 bighas, 35 bighas alongle pot, alongle jongsi do pote patta klem pipo kejoi pensi. Lalo. Lasi kechunche ke non isi avelo sitame nang next week pen atum damnon ba after election. Mondol hoi pen itum booth committee 31 an do, lasi 31 a booth committee a president lapen ilitum booth phli pen inut a in charge, sub kendro in charge dolo, lasi alangtum aphan first ilitum keklem kedam nangji party along discipline heihei ilitum pini organization meeting dopon longlo, lapen mesen pen pachun pilonglo, lapen pini kachingvai lake lahelo, non kevangji MP kilik ahut tarik 26 April achiklo MP kilik ahut mesen pen neli pahavar pen setame ansose a vote a percentage pen 10,000 above a vote pensi ilitum neli pahavar pensi kepahaiji aphansi ilitum pini organization ilitum party klem rapet workers atum pen klem kedam nangji kadokave itum chingki chethan ponlo lapen ning kethe do. Itum pini Nilip ahavar along setame BJP vangdet pen ilitum kachingthur asai dopiklo lapen BJP atum keklem kedam kadokave mesen ketheklong pensi kedamtang arni Aam Aadmi pen kethurdun Nilip ahavar pen Elias Phangcho akehai lapen independent pen kethurdun Davidson Bey alangtum setame methang a party che-osi pini BJP along chepa-ok tanglo lapen pini Nilip mondol pen setame alangtum aphan kedeng pon nangthek pini labangso asai hem along si alangtum aphan pilo. Si alangtum setame ningjelo Nilip ahavar along kachingthur BJP sorkar vangdet pen kachingthur asai dopiklo, keklem kedam kadokave mesen lapen itum theklonglo, lasi lahai ketheklong ning arong karong pensi alangtum pini BJP alongsi nangchepa-okdunlo lapen alangtum sitame kadokave jakong horang lapen ho-or nangpidunpo pusi alangtum sitame pini amei pen nangchinilo. Lasi ning kethe do, neli pen sitame ongdung a-vote pahai pensi nelitum puthot Narendra Modi akehai aphan batai kethom aphong Prime Minister kepamanji aphansi nelitum 6 nong ST parliamentary candidate BJP pen nangketoidun Amarsing Tisso akehai aphan ongdung a-vote pi pensi percentage mesen pensi kepahaipo pusi itum pini neli havar pen sitame itum chingki thanponlo lapen kadokave keklem kedam atum, workers atum pen itum chingrumsi pini keklem kedam ning asai kadokave itum chingki thanponlo. Lasi penang abang ke mesen a-percentage pensi neli havar pen sitame pahaiponpo pusi neli nangtum aphan nangchini. Sir, si non lake abang ke MP kilik along neli constituency along abang Amarsing Tisso aphan MP candidate pahaidunji aphan keklem kedam la kadokave kave voter la vote kerek ahai hai asai along ko-an keklem kesung pondoji, kesung ji pherang kamuji. Ilitum BJP a-party along ke keklem kedam ke la-an kesung pu itum pudun thai ave, athe ke ilitum grassroot organization ilitum do, itum polling booth committee along booth committee dolo. Lapen polling booth committee along sitame ako mohila atum booth bahini pulo, mohila atum do. Lapen polling booth committee along youth Yuva Morcha atum dolo. Lapen polling booth committee along ST Morcha atum dolo. Lapen ST kave adim abang ke T Morcha lason dopo, OBC Morcha lason dopo, non bagan ason son ke haladak ke ST ke avelo. Lasi hadak ke T Morcha, T adim, Tea Garden pulo tangte hadak T Morcha dopo. Lasi lason thakthak ilitum party keklem kedam a-system do, lasi laso ateng pen anuttin sitame methang methang asai klembomlo, lasi ilitum BJP ke pen abang ke itum keklem kedam ke ilitum thangnat akesung ke ave. Sir, pini la nangli homosti along pen Nilip constituency angkang along pen MP election aphan ko-an a-vote pensi kepahaiponji aphansi nangli chesik ponlo? Lasi mo het neli thanlo, 10,000 plus a-vote pensi ilitum pahai penang abang. Kadokave ko-an a-vote aphai dopo? 22,000 do, lasi maximum ilitum kepolji pulo tangte se 78 to 79, laso la 78 kalite 79 laso percentage alongsi polji. Lasi laso ateng pulo tangte 17,000 alongsi polpo, kepol abang ke. Lasi 70,000 along pollo pulo tangte 10,000 plus a-vote itum BJP atumsi long.